Komisaun Anti-Korrupsaun tinan ne'e halo ona aniversáriu ba dala 15, no seidauk halo buat barak, maibé sira nafatin komitmentu hodi kontinua halo servisu tuir krime ne'ebé iha. Sesta-feira ne'e, iha edifísiu KAK Farol Dili, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Aderito Hugo aproveita ho aniversáriu ba dala 15 ne'e, husu ba funsionáriu sira iha KAK, hahú husi komisáriu to'o staff sira, tenke servisu ho profisionál. Lei sira ne'ebé ke aprova, diskute ba setór ida-ne'e nian, ha'u iha laran porque desde segunda lejizlatura, 2009 ba lei númeru 8 2009, i mós iha lejizlatura tuirmai lei númeru 7 2020, ne'ebé ke eleva tan kompromisu Estadu Timor-Leste nian ba kombate korrupsaun. Akompaña di'ak tebes prosesu diskusaun públika nian desde 2008, 2009, ho perguntas rua, kuandu hahú lei númeru 7 2009. Perguntas sosiedade, kamada sosiedade sivíl nian, hatete, imi sériu ka lae atu harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Pergunta segundu, ema iha ka lae? Iha tempu ne'ebá, 2009. Resposta ami-nian iha Parlamentu, prinsípiu fundamentál ne'ebé ninia Konstituisaun da Repúblika hatete ho klaru. Estadu de Direitu Demokrátiku defende direitu fundamentál sira ne'ebé ke Konvensaun ONU, Deklarasaun Universál Direitus Umanus nian, prevee ho di'ak tebes iha Konstituisaun. Portantu, ne'e mak vontade polítika, kompromisu Estadu, eskrita iha Konstituisaun. Entaun, nusá mak ita la brani, nusá mak ita labele harii Komisaun Anti-Korrupsaun? Resposta pergunta segunda, ema iha, iha 2009. Ukun aman restaura independénsia 2002, 2009 ita sei husu dehan katak ema iha. Resposta dehan ema iha. Enkuantu Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, KAK hanesan instituisaun independente, tenke halo servisu iha konsiliadu nian, no iha matéria investigasaun kriminál nian, nu'udar orden misaun konjugadór ba autoridade judisiáriu sira, ne'ebé iha Prokuradór-Jerál Repúblika. Governu nia vizaun, nia hanoin ba iha konsolidasaun Estadu ninian. Señór Komisáriu, señór Adjuntu, estrutura tomak, ita-boot sira la mesak. Ita-boot sira goza ita-boot sira-nia autonomia, ita-boot sira-nia independénsia, mas ita iha uma mahon Repúblika ida-ne'e nian. Ita-boot sira sei halo servisu ida konsolidadu liu iha matéria investigasaun kriminál nian. Nu'udar hanesan órgaun koadjugadór ba autoridade judisiáriu sira, liuliu iha Prokuradór-Jerál da Repúblika, iha matéria investigasaun kriminál, ita-boot sira sei hametin liután koezaun ida-ne'e. Ita-boot sira atu deteta, atu halo prevensaun, no mós halo investigasaun para atu mitiga aktu sira ne'ebé ita-boot sira simu atribuisaun, tanba ita-boot sira-nia kompeténsia, Estadu fó ba ita-boot sira hanesan órgaun polísia espesiál para atu bele haree no mós toma medidas ba iha área prevensaun, iha matéria investigasaun kriminál nian, ba iha irregularidade, ilisitude sira ne'ebé karik mosu daudaun iha ita-nia sosiedade. Governu, Estadu, komprometidu tebes. Portantu, Prezidente Komisáriu KAK, Rui Pereira, rekoñese, durante tinan 15 ne'e, KAK seidauk halo buat barak, maibé iha ona susesu lubuk mak KAK halo ona iha área justisa kriminál nian, maske hasoru difikuldade barak. 22 de fevereiro de 2010. 22 ne'e aban, mas komu aban ne'e loron sábadu, ne'e mak ita lori mai iha loron ohin. Bem, se ita haree fila fali idade ne'ebé mak ho tinan 15, KAK seidauk halo buat barak. Maibé podér ne'ebé maka atribui ba sira, hanesan iha área prevensaun ninian, ho área investigasaun kriminál, ha'u hanoin na'in hira média, imi haree fila fali ba kotuk ne'e, iha susesu lubuk ida maka KAK la'o ona, iha área investigasaun kriminál ninian, ha'u hanoin iha kazu balu lubuk ida maka bá to'o tribunál, balu konsege bá to'o komarka. Iha kazu balu maka to'o ohin loron nia prosesu la'o hela. Ita-nia média sira sempre preokupa ba kazu sira boot-boot ne'e. Maibé KAK la tau distinge entre kazu boot mak prioridade ka kazu ki'ik mak prioridade. Maibé ba KAK, KAK tenke kumprimentu ba Kódigu Prosesu Penál, prazu. Ne'ebé maka ita halo servisu, tenke kumpre ba lei sira-ne'e. Portantu, ba kazu sira boot-boot sira ne'ebé maka uluk iha, ninia prosesu ne'e la'o hela. Kazu RAEOA ninian, ka ZEESM ninian la'o hela. Ró ninian, iha PCIC ho Ministériu Públiku. Aviaun ninian mak delega mai ona iha KAK, halo ona prosesu investigasaun, uma rezidénsia, iha ne'ebá ninian, ho projetu balu ne'ebé RAEOA ninian, ne'e prosesu balu, ita la'o hela. I mós kazu balu, ne'e durante ne'e KAK la'o, dala ruma konvida média sira tuir, kazu sira-ne'e balu konkluzaun, ita haruka ona ba relatóriu finál investigasaun, ba ona prokuradór sira hamutuk kala lima ida hanesan ne'e. Husi lima sira-ne'e ne'e, iha balu mak ita presiza kontinua. Sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.